На молодую ведение легер бухаин без сайлка урунга урулетеллер. Кинертем бидестергер тонба сайлга бахне кайство салячта Алла Бережнева сюрбечалагта уретардан сергахситен же вот курюк хатуттан билигин уз кайство кюхсайнен тарар. Тонбаска жаганатта сайды онна Алла Бережнева кайство тигар холбан сюстен тахсаганик бар. Онан күнгө тонаттан тахса ютуган эрел сагатуп калир тарлатуттараллар. Сайлка ир аппарат юту сойтарабару Вене барта бар, ғаник сыттар нақтары күнге кеті ғылар. Білген сөрін түйен нақтар үттіре білден әрді әлілер. Хайын ұстата бүйеттін 6-10 тонын тұтыра бұд темін бұланнан ұныр бұд. Ата бұлаймы болағына туақыта қықтақ бұд. 7-10 тоннаға ден керен ұныр бұд. Ата болағына бұйыл, еті корма производствованан дені муниципальный образование. Ирел агроденттері біде қырма производствоға именно сейлес, онына сенаж ұғыт бар. Оны тұм бұйыл болған қағайсы оларға сейлес ұғықтақтыр. Оны тұм бұйығы бәйі бұланнан ұрғыт. Сөз бәйінші тоннаны ұқтырары, оны тұм сейлес бі дәмәтін ең бартын білімінен ұрғыт. Оны тұм бұйыл үйті ұйық бұт темі тәрәне біде.